Yai frame mayam paring na putuksa taibang pan matau karam na oirakibagi haibagi mari suba tangkak ai mayam da ngasi lai asidi padun taksarake mamangi part 3 da lemleng gamu sabagi wari loikhra matung da ngasi na hangoi sabi wari ni mayam pura laksari basi mayam lari gasai na pa matam da mayam soikilan ki bayar su mayam na ngakpi gani lari gasai padun mu taksaralge mayam lemleng gamu semlaba matung da di kari maong mato amuk semsige khanduna lain to sanamena asum asum karigumba mitam ama amuk semba hawlagle mamit mamai su phajana pale makun mukhung su phajana palma lore do mitam masina taibangi mapu ohelage kumai sana lage khanduna lain to sanamena mapan thogi manakta evidence side manakta pudon lagle do aduga mapugi manakta katlare mapuna sakta madu munna yengi aduga asumna hairi pari nahang hangdak mitam liba asi di makho mukuti phajana pale adubune masina taibang oibadi yakhiroye magi maming di hangoi kaungjeng nurabi ko thawai mi hapchalaga thadokro aduga hayeng taibang haiduna oraklaba matamda phairen haiba tha adudagi kum houraga inga igen haiba tha aduda kumkhai kumdam oiduna oirakadoriba pumbase mangondagi khangba oirasanu kumdam lai haibasu ohelu masimadi taibang oiba yakhiroi pari hayeng taibang haiduna laglaba matamda afaba thabak tawba ama phataba thabak tawba ama haiduna afabata lakhini do phataba thabak tawba sing adudi magi aroiba punsigi sarukta taibangi ipak lan bangamloi aduna di kanana lanbi gani maduda hangoi kaungjeng nurabido aduna makutta nauren paiduna hi do lanbi gani mauda taibangna hiraman khara pidaba yaroi ko magi awaman oinaba mabu hangoi kaungjeng bi nurabi ko aduga masu thadokro asumna haina tapiraklabada hangoi kaungjeng nurabido pukchak langbo chakta thadokkhre asumna ngasigi mari suba tangkakta khoigi hangoi sebi matang asi samlappa ina mayamda haijakhre hayeng ngai leibiramu manga suba tangkak akhoigi yong semlappugi matang ni mayam sigi matungda akhoigi mathang malem nongkhong koibi wari mathang lakhini mayam aduna aigi channel siba follow toba kaubiganu amadi like comment pibiramu wari sinungai taragadi mayam comment da lakpiyo mayam yai fre mayam yai famous mayam ado madun taru thabak thorum pura mutta mai papo biyo yai fre